Meie superklass on
ove besme pre julut. Sa te dej rovti da zeljuri tu sin, ni pida ga meles. Kude rov muresi, sa dala te isto da. Super, Kresina! O, ta, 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 kuste nyt pyrit lähettää. Kas te tõesti arvate, et teiest saab tänane superklassik? No, me loodame seda, sest julud said ju päästetud. Aga, keegi pole neid röövi. Aga sinu mina kaks päti tuli ja võtsid jõuluvana ära. Mina neid. Aga meil on video tõestus. Kus? Kulikus edas. Kas tõesti? Publik ütleb, et ei ole. Jaa. Valetavad. Kas tõesti valetate? Ei! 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 No kuidas siis jääb, kas jah või ei? Jaa! Ai! Et siis jõulud ei ole kunagi olnud röövitud. Jõulud just praegu röövitud, siis kõige pääsid. Oodake, oodake. Tänan teid teie suurepärase esitus.